Dinghku hta galoi mung nang shoi nang sha n nga, hpraw sawm ai gyang lai len madun, shada da tsawra let lam woi shading sharai, ngwi pyaw ai dinghku nan rai law. Ngwi pyaw kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga law. Dai ning 2025 ning Hkristan dinghku masat laban hta, KBC Hkristan hpaji dap kaw nna lit tsam ai hte maren, Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun garan kachyan na matu hkaw hkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shawng nnan shakawn nngai. Dai ni ngai garan kachyan na mungga ga baw hku nna gaw, Yehowa gap da ai nta ngu nna ga baw jaw da nngai. Mahta ai chyum mungga gaw Shakawn Kungdawn 127 kaji 1 re. Shawng nnan Karai Kasang mungga hpe shawng hti na nngai. Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ai ni kaman sha galaw kau na mu ai. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bau sin ai ni kaman sha sin kau na mu ai. Dinghku hpe npawt hpang ai gaw, gaw da ai gaw, Karai Kasang rai nga ai lam hpe ningpawt ninghpang daw wa 2, kaji 18 hta mu mada lu ai. Hpan da ai lam ni yawng hta jahtum hpungdim ai gaw, dinghku rai nna me e, dinghku hpe byin shangun mayu ai Karai Kasang a yaw shada lam npawt nhpang gaw, masing gaw, shalaw jahtam na, jahpring na, bau maka na, up hkang na, hparan hpareng na, hkang zing na matu rai nga ai lam hpe ningpawt ninghpang daw kaba 1, kaji 28 hte 29 hta mu lu ai. Dai ni dinghku hku nna me e Karai Kasang gaw, shi a amyu masha ni hpe, shi hpe hkap la kamsham ai ni hpe e, gade ram tsawra ai lam hpe e, madun dan ai lam rai nga ai. Satan gaw Karai Kasang a bungli masing hpe jahten na matu mungkan nan lat ai ten kaw na galaw hpang wa ai rai nna me e, shawng nnan na dinghku hpe mung jahten hpang sai. Dai re ai majaw, Yawn hpa gaw dinghku ngu ai hpe myit dat ai shaloi, Chyum laika hta pyi yubak hte lawt ai dinghku n nga nga ai. Chyum laika ting hta yubak mara n lawm ai daw kaba 400 lawm nga ai. Ningpawt ninghpang daw kaba 1 hte 2, bai Shingran laika daw kaba 21 hte 22 ni rai nga ai. Dai ni gaw, Karai Kasang a npawt nhpang hpan da ai lam rai nna, Shingran daw kaba 21 hte 22 gaw, Karai Kasang a bai hpan hpajang ai lam, ningnan bai hpan hpajang ai lam rai nga ai. Ginding aga ningnan, sumsing lamu mungdan ningnan, Yerusalem ningnan ni hpe e bai hpan da ai lam rai nga ai. Dai majaw, Chyum laika hta pyi yubak mara majaw, jahten sharun hkrum ai dinghku ni a lam hpe anhte mu mada lu nga ai. Adam yan Ewa gaw mara galaw nna, Adam gaw Madu jan hpe e mara shagun ai. Shan gaw la kasha lahkawng hpe shaprat ai, rai tim, kasha langai gaw kaga langai hpe sat kau ai. Bai, Karai Kasang lata la ai Abraham gaw, Karai Kasang a yaw shada da ai maka masing hpe tawt lai nna, num lahkawng hkungran la nna, hpang jahtum e madu jan langai hte shi a kasha hpe nta kaw na gawt shapraw kau sai. Yaku mung shi a kaji kawa zawn num law law hpe hkungran la ai. Shi a kasha marai 12 gaw shanhte a kanau hpungdim hpe mayam hku dut kau ma ai. Dawi mung num law law hpe hkungran la nna, shi a kasha gaw kanu n bung ai kanau 1000 hpe roi rip ai. Dai hpang, 1000 a kayung Absalom gaw dai kasha hpe sat kau ai. Shawlumon gaw dinghku hta tara maigan num law law hpe la nna, dai tara maigan madu jan ni a matu nawku htingnu ni galaw ya sai, tinang a garai ni hpe nawku na ahkang jaw ai wa rai nga ai. Dinghku hpe woi up hkang nga ai wa, mungdan hpe woi awn nga ai wa nan ndai zawn, Yehowa hpe kau da ai amu gaw, Karai Kasang hpe masin pawt shangun ai lam rai nga ai. Chyum laika hta lawm ai maumwi ni hpe yu yang, yubak mara a majaw dinghku kata na kanawn mazum lam ni hten za mat ai dinghku law law re ai hpe mu lu ai. Satan wa gaw dai zawn Karai Kasang a masing bungli ni hpe jahten sa na matu bungli galaw nga ai gaw, dai ni ten du hkra rai nga ai. Dai ni na ten hta mung, yubak mara gaw dinghku hpe naw jahten sharun nga ai, dai majaw, Karai Kasang ra sharawng ai maka hkrang shapraw ai kasi ningli yu la mai ai dinghku ni anhte hta n nga ai sha n-ga, dai ni ten hta dinghku ngu ai a lachyum bai shaleng ai hta mung, yubak mara akyu hpe pyi mu lu nga ga ai. Htunghking nkau mi hta la ni gaw madu jan law law la nna, nkau mi hta gaw num shada, la shada, kanawn mazum ai lam hpe pyi dinghku ngu nna hkap la nga ma ai. Karai Kasang ra sharawng ai dinghku hpe hte hku hkau kanawn mazum lam ni hpe anhte a dinghku ni hta gara hku lu la mai na kun? Tinang hte tinang a dinghku lapran na kanawn mazum lam ni gaw, Hkristu hte tinang a lapran na kanawn mazum lam hpe hkrak sha htawng madun dan nga sai kun, myit yu hpa rai nga ai. Shakawn Kungdawn 127 kaji 1 hta, Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ai ni kaman sha galaw kau na mu ai, nga. Ngang kang ai, hkam kaja ai dinghku hpe lu la mayu yang, anhte a nta hpe Madu Karai Kasang nan gawgap ya ra nga ai. Karai Kasang a mungga hta ngang kang ai hte hkam kaja ai dinghku hku hkau lam nga lu na matu, ahkyak ai lam nkau mi hpe jawm myit yu mai nga ai. Nambat langai hku nna, dinghku gaw ga shaka, covenant re, ga sadi, promise n re sha, contract mung n rai nga ai. Dai ga shaka hta shada da tsawra hkat nga na matu re. Ga shaka ngu ai hpa rai ta? Ga shaka ngu ai gaw, hpa lam a majaw mung, n di n hka, n daw n hka, kanawn mazum ai lam re. Chyum laika hta ga shaka hte seng nna, Karai Kasang shawng nnan tsun da ai lam lahkawng hpe e, shawng nnan Noa hte mung ga shaka da ai hpe mu lu ai, Ningpawt Ninghpang daw kaba 6 kaji 18 hta, nang hte chyawm gaw nye a ga shaka ngai tawn da na we ai, nga. Bai nna, Abraham hte mung anhte mu lu ai, Ningpawt Ninghpang daw kaba 17 kaji 1 kaw na 7 du hkra anhte hti yu yang e, ngai gaw na a Karai Kasang mung, na a ahtawm hpang na, na a kashu kasha ni a Karai Kasang mung tai nga na nngai, ngu nna, nang hte na a kashu kasha ni hta prat mi hte prat mi, nye a ga shaka hpe htani htana ga shaka ngai shatai na we ai, nga. Ndai hta e, Karai Kasang gaw Abraham hte ga shaka tawn da ai hta sha n-ga, shi a kashu kasha ni prat mi hte prat mi yawng hte ga shaka tawn da ai re lam hpe anhte mu mada lu hku re. Ngang kang ai hkam kaja ai dinghku gaw, contract kaw n re ai sha, ga shaka hta madung tawn ra ai. Contract ngu ai gaw, ngai ndai hku galaw ya a yang, nang ndai hku galaw na ngu ai rai nna, maga ga de na mung dai hpe sharun kau lu nga ai. Ga shaka hta gaw, kaning mi rai rai, hpa mi rai byin byin ngu ai lachyum rawng nna, dai hpe n jahten sharun kau lu ai. Dai ni anhte Hkristan ni a dinghku hpe Karai Kasang hte npawt nhpang gaw da sai re majaw, dai gaw Hkristan n re ai ni hte shai ai lam re. Karai Kasang shi a amyu masha ni hpe tsawra ai lam hpe dai dinghku hta htawng madun dan nga ai. Hawshe laika hta Goma gaw myihtoi Hawshe a lashaw ai madu jan rai nna, sadi n dung ai Israela amyu hpe kumla hku nna madun dan ai. Madu jan gaw jahkring hkring sadi n dung ai hte shi hpe kau da ai rai tim, Karai Kasang gaw madu jan hpe matut nna tsawra nna, madi shadaw na matu, mayam prat kaw nna pyi hkye la na matu Hawshe hpe hkang da ai. Dai gaw Hpara shachye ni hpang de kayin wa wa re ai shi a amyu masha ni hpe Karai Kasang a n shamu n shamawt ai sadi dung kangka ai lam hte matsan dung lama ai lam hpe madi madun na matu rai nga ai. Ga shaka gaw madu jan madu wa lapran sha n rai, kanu kawa hte ma ni a lapran mung rai nga ai hpe mung myit dum ga, kanu kawa ni hku nna ma ni hpe tinang hpa wa mi, kaning hpa wa mi rai rai ngu ai myit hte tsawra na matu shakut ra nga ai. Nambat lahkawng hku nna, dinghku gaw tara law ngu ai n re sha, Hkristu a chyeju, grace hpe hkrang shapraw ai rai ra nga ai. Dinghku kata hta mara raw dat hkat ya mai nna, mara raw hkrum mai nga ai. Karai Kasang lajang da ai dinghku kata na kanawn mazum lam gaw, tara hte n re ai sha, chyeju ngu ai grace hte sak hkrung hkawm sa na matu yaw shada ai. Ndai npawt nhpang tara hpe Ehpesu daw kaba 4 kaji 32 hta anhte mu lu saga ai. Nanhte shada da mai kaja ai, matsan dum ai myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a matu, nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu, nga. Tara hta madung tawn ai dinghku kata na kanawn mazum lam gaw, hkum tsup ai lam, perfection, byin na hpe ra sharawng nga ai. Kadai shinggyim masha gaw hkum tsup ai lam hpe shabyin lu na rai ta? Dinghku hpe up hkang da lu na matu, tara ni hpe shaja manat da, masat da yang, hkrat sum ai lam hpe sha shabyin ya lu nga ai. Chyeju ngu ai gaw, na a dinghku hta tara n nga ai ngu ai n re. Na a ningrum ningtau hte ma ni hpe shut shai hkrat sum ai lam ni nga dam tim, mara raw ya lu ai ngu ai lachyum rai nga ai. Karai Kasang a chyeju ngu ai gaw, anhte zawn n ging n dan ai ni hpe matsan dum lama ai lam, n hkap la mai ai ni hpe hkap la ai lam, n ging dan ai ni hpe matsan dum lama la ai lam rai nga ai. Dai hpe manu jahpu n jaw ra ai sha, Karai Kasang gaw Hkristu a marang e anhte hpe jaw ya sai. Yesu Hkristu a sak jaw ap nawng hkungga a marang e, ndai chyeju gaw yubak mara raw dat kau ya ai, hkye hkrang la ai lam jaw ya ai hte, kamsham ai ni hpe dinghpring ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu na matu, n-gun atsam jaw ya nga ai. Karai Kasang a ndai chyeju tara ni hpe anhte a dinghku kata hta htawng madun dan ra nga ai. Masum hta e gaw, dinghku hte Hkristu a kasi. Hkristu gaw hpung ngu ai shi a num ningnan hpe tsawra ai zawn, dai ni anhte Hkristan ni gaw dai kasi ningli hpe hkan nna, dinghku hpe gaw de na matu shaga la hkrum ai ni rai nga ai. Ehpesu daw kaba 5 kaji 25 kaw na 27 hta, dinghku la ni hpe e shadum sharin ai lam hta, la ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu, nga. Dai hte maren, madu wa ni mung, tinang a hkumhkrang hpe tsawra ai zawn, tinang a madu jan ni hpe tsawra ra na rai nga ai. Ndai Hkristu a tsawra myit gaw, madu jan a matu tinang tinggyeng akyu hpe shagawm kau nna, sak jaw ap nawng sum hkam ya lu ai tsawra myit rai nga ai. Ndai tsawra myit hte madu jan hpe tsawra ai dinghku la wa gaw, hpa lam hta mung Hkristu hpe madung tawn ai wa nan rai nga ai. Tinang a ningrum ningtau madu jan hpe tsawra ai, bau maka ai, dinghku hpe lit la ai, makawp maga ai, dinghku kawa langai a lit hpe e, ndai chyum mungga hta e anhte mu mada lu nga ai re. Dai hte maren, dai hpung gaw Hkristu a npu e taw nga ai hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta e madu wa ni hkang ai hku hkan nga mu ga, Ehpesu daw kaba 5 kaji 24 hta tsun da nga ai. Hkristu gaw Karai Kasang hte maren rai nga na shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau ai hte, shi hkum hpe shi shagrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai, gaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai, nga nna Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 6 kaw na 8 hta e anhte mu lu ai. Hkristu a num ningnan rai nga hpung hpe, dai zawn rai, Hkristu zawn rai na, shagrit shanem na, madat mara chye na hpe e hpung hpe sharin ya nga ai re. Dai hpung gaw Hkristu a npu e taw nga ai zawn, madu jan ni, tinang a madu wa ni hpe madat mara chye ai, shagrit shanem chye ai, gumrawng gumtawng myit hpe dip kau chye ai hku nna, Hkristu a kasi hpe htawng madun dan mai nga ai. Dinghku hpe Hkristu a sakjaw ap nawng chye ai tsawra myit, shagrit shanem chye ai, madat mara ai, hkungga lara chye ai myit ni hpe npawt ru di mahta nna, gawde na hpe kasi madun dan dan nga ai. Anhte a dinghku hta Karai Kasang a lam matsun hpe galoi mung tam na hpe dum nga ga. Tinang a prat hta Yehowa Karai Kasang hpe nampat langai shara hta tawn da ga. Madu wa, madu jan ni, kasha ni hpe tinang a nampat langai shara kaw n mai tawn da nga ai. Tinang hte Karai Kasang a lapran e shawng simsa hkra galaw ra ai. Dai shaloi na a grup yin ni rai nga ai, kashu kasha ni grau nna, na a makau grup, na a makau kaw prat tup yup na wa jan hte ngwipyaw simsa lam hpe e galaw lu na ra ai. Nambat mali hta gaw, dinghku gaw daw jau hkat na matu re. Anhte kashu kasha ni hpe sharin shaga ai lam hta, Ehpesu daw kaba 6 kaji 1 kaw na 4 hta e tsun da ai, ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai matu hta madat mara nga mu. Dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai hkrum nna, na a nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu, nga nna htet da ai ga gaw, ga ndat lawm ai shawng nna htet da ai ga rai nga ai. Nanhte kanu kawa nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shapawt myit. Dai Madu a sharin chyin ai hte daru sharin ai lam hta nanhte shanhte hpe bau makang nga mu, nga. Ma kaji ni hpe shadum sharin da ai lam hta e kanu kawa hpe madat mara na hku, madat mara ai hku nna daw jau mai nga ai. Tinang asak kaba wa ai aten hta gaw, kanu kawa ni hpe yubak maka ai hku nna mung, kawan katsan galaw ai hku nna mung, tsawra myit madun let hkungga lara nna daw jau mai nga ai. Kanu kawa ni mung ma ni hpe pawt sindawng shangun ai lam n byin hkra sadi ra ai. Kanu kawa ni hpe Karai Kasang ap da ai bungli langai gaw, ma ni hpe bau maka ai lam rai nga ai. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai lam hpe, Shakawn Kungdawn 127 kaji 3 hta tsun nga ai. Sali wunli hpe hkam la lu ai ni gaw, kunhting kaja langai a lit ni rai nga ai, n hten n mat hkra rem kyem na, law htam jat wa na matu shakut ai hte, dai sali wunli a marang e akyu kaja byin na hpe myit chye ra nga ai. Kanu kawa ni hku nna, anhte a ma ni hpe Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra chye na lam hpe nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, sharin ya ra nga lam hpe Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 6 hte 7 hta shadum sharin da nga ai. Asak hkrung lam hta ahkyak kaba chye da ging ai kanbau lam ni, manu dan chye da ging ai lam ni hpe sharin ya mai nga ai. Tsawra matsan dum chye ai, hkungga lara ai lam, shagrit shanem madat mara ai lam ni hpe tinang a asak hkrung lam hta nan, anhte kashu kasha ni hpe e tinang nan kasi madun let, dinghku kata hta daw jau dan ra nga ai. Ndai gaw shanhte hpe rawt jat galu kaba wa hkra sha n rai. Tinang lagaw tinang tsap lu ai ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni, kanu kawa hpe hkungga madat mara chye ai Hkristu a hpang hkan kaja ni byin wa shangun nga ai. Karai Kasang jaw da ai lamu ga mungdan hta asak galu nna nga mu nga mai, galu kaba wa na lam gaw, dinghku ngang grin ai hta npawt gaw hpang nga ai hpe san sha mu lu nga ai. Mahte laika daw kaba 12 kaji 25 hta tsun da ai hte maren, dinghku brun ai mungdan shagu gaw hten bya mat na ra ai. Gara mare, gara nta rai timung, dinghku bra mat wa yang, hkying nga lu na n rai nga. Ga hpungdim hku nna, Hkristu a maka kumla kap ai anhte Hkristan ni gaw, tinang a dinghku a matu hpa lit ni nga ai kun, tinang hkum tinang myit yu mai nga ai. Anhte a madu jan madu wa ni kaja ai, n kaja ai ngu ai kaw n mahta ai sha, Hkristu hte anhte a lapran na matut mahkai hku hkau lam kaw mahtang, madung tawn mahta mai nga ai lam hpe e Kolose daw kaba 3 kaji 1 hta mung mu lu ai. Kashu kasha ma ni mung, kanu kawa ni kaja ai, n kaja ai ngu ai hpe n sawn ai sha, lam shagu hta madat mara let, hkungga lara rai ra nga ai. kalang lang anhte a mahtai ni, anhte a sat lawat ni gaw, Hkristu hte anhte a lapran na hkuhkau lam hpe n yu ai sha, kaga masha ni anhte hpe galaw ai lam hpe madung tawn nna dawdan chye nga ai. Kaga masha ni hpe anhte n lu hkang ai rai tim, dinghku hta Karai Kasang a masing hte maren hkawm sa na matu shakut ai shaloi, Hkristu hpe sha anhte ni sadi dung nga lu na matu ahkyak nga ai. Nta ngu ai gaw marai langai ngai e de da na nga ai. Yawng mayawng hpe de da ai wa chyawm gaw, Karai Kasang rai nga lam hpe Hebre daw kaba 3 kaji 4 hta tsun da nga ai. Anhte a npawt nbang hpe gaw da lu ai, shang ga shagrin da lu ai, shangang shakang ya lu gaw, Hkristu chyu sha rai nga ai. Re ai majaw gaw, Hkristu a kasi hta e anhte ni a dinghku hpe e shangang shakang shagrin jat sa wa na matu ahkyak nga ai lam hpe e n-gun jaw mayu nngai. Anhte a dinghku ni yawng hpe Karai Kasang bausin lam woi let shaman ya u ga, ngu na akyu hpyi myit dum dat nngai law, grai chyeju kaba sai. Dinghku hta galoi mung nang shoi nang sha n nga, hpraw sawm ai gyang lai len madun, shada da.